Okpia gbẹ. Ẹghẹ u khin. Ọmwa u khin. Yare. Enogie a zẹ vbe ẹvbo na, mẹ ọ i zẹ. Erriọ nọ. A ka gba ne okpia. Ye. Wa vbe họ erriọ na. Ọ si ji fo. Last fight, mẹ da finish one. You know, ni sọ ghi yu obo, ni wọn si ji. Erriọ nọ, erriọ nọ. I ya te wẹ ne u gualọ emwi mẹ sokpan. Obẹse ka tọlọ wẹ vbe ẹghẹ ni. Irẹn wẹ mọ a rhie igho na. Eo. Wẹ gualọ emwi rhie nuẹn ne u ya vbe oyọ ọma. Ẹhẹn, ne ọ wa kẹ vbe obọ mwẹ na. Iyare, ya wẹ rhie nia, uwẹ akagba ne okpia. Ẹ rhie. Akagba ne okpia. Iyare. Osazẹ. Ye Osazẹ rre evba. Baba o. Na mu egbe na do a rre ugbo. Wọn wa, wa te ibiẹka na nian, ma koko wa khian, na mẹ kena wẹ fo vbe na. Ama, wẹ ya mu egbe. Sọkẹ. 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 Wa ya mu egbe na do a rre ugbo. Una ya make sure wẹ una ya, una ya fo. Baba, iyayi ghe a vbe rre vbe rre vbe na, ena na wa kpa vbe ovbi enian wa rre vbe ota. E de ti wẹ gbọ ni. Abẹ agbọn wẹ nian. Lẹyìn a lele, ọ mẹ ba ẹ ukhi, orhiọn ni. A ma kpa owa rre, wa suẹn ne da rere. Je, baba, a je, a je, Ẹdosa gele a rẹn ọse vbe na, te wa mianmian. Mẹ miẹn gbegbe nẹ, Osazẹ. Wẹ rẹn vberriọ nẹ, te uwa khama ima ne mẹ ke ya mu egbe otọ ne u dia dee. A mẹ ke ya lele nọ bun, a mu aro ugbo. Ọmọ nu wa wẹ, ya mu egbe wẹ ya tie. Mẹ ke na wa lele ẹre mu a dee. Mẹ ma kpa owa na. La wa lele ẹre nọ, mu vbe Ẹdosa je, ọ wẹ vbe ẹre gbe. Irẹn ghe ni nọ, wẹ gbe okhuo. Ya wa lele ẹre. Ya wẹ mu egbe, a mu egbe na tie. Mẹ wa mu, mẹ a fi wa lele ẹre. Iye orere mu evbare rre o. Wẹ vbe si ẹre na? Ọnise, Ọnise, koko ẹtin ghe egbe wẹ ya ọfọ, ha? Ẹtin ne uwa ya suẹ egbe, wa agbakpọ ma. Wa ye okaro na mu ẹre na, ne uwa ya mu ẹre sotọ. Si egbe. Yẹn egbe, yẹn egbe mi. Yẹn egbe mi. Yẹn egbe mi. Oya, oya, yẹ jẹ. Kian, kian. Kakabọ, kakabọ. Iyo, iye ya. Ẹgume na miẹn wẹ, yẹn egbe mi, yẹn egbe. Yo, yo. Ọ mẹ de vbe kpa owa, ha? Ẹ ma khian jia. Wa gba ẹ ma sọ. Wọ khin na, wọ wa tama mwẹ na, wọ khin. Wa ye ọdafẹn na, wa ye ru. Tọha! Ọlana. Tọha! Ugbẹ yẹn, wẹ mẹ gha ghi winna rotọ. Giẹgiẹ, a te ọdafẹn gun mwẹ giẹgiẹ. Oje, oh, sister, sister, call. Call. Tie mẹ. Oje, oh, sister, call. Ọnisa giẹ. Sigbe. Akoko ni wa gba kpọma. Ẹ ghi so. Wan. Ọde. Brother. Brother, kue rre owa. Brother. Mẹ nọ. Kọ brother rre ẹguẹ. Kọ brother. Iye tie wẹ, ọvbokhan wẹ, wẹ ne I do nẹ mwẹ wẹ rọ, wẹ irẹn tie wẹ. Wẹ ne I do tie wẹ. Ide, ide, ide. Yo, jọkpa. Ọre ma zigbe zigbe. Ebọ tuatọ. Rene, okay. Iwinna Osa ma ye. Wẹ ya miẹn, mẹ nọ wẹ ya tama wẹ. Nẹmẹ. Tota. Tota. Ni wa tota. Tota, tota. Ugiẹ gu wẹ ya miẹn tama wẹ. Emwi ya ta. Isa. Emwi wa bẹghe aro la o. Wẹ mọ tama, ne ọ wa rre emwa. Ọma, ọma, u miẹn ọnrẹn. Ẹ, ọ de, ọ de. Ọ tuorre ba wẹ sin egbe. Ọ tuorre ba. Ẹrriẹ rọ, ọ gu wẹ rre emwa. Ọma. De. La guẹ, guẹ, mi tuan wẹ ya ye emwi mẹ. Ọ de. Yegbe, yegbe, yegbe. Ide, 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 ba. Yegbe. Yegbe mẹ. Ọ ma tuorre, ọ ma họ ighe, yegbe. Wa ghi gbe iba na. I ma ghe rriọ ye. Ọ ye ọvbokhan na o. Ai gua mwẹ o. Ọnise, Ọnise, yegbe mẹ, yegbe, yegbe, yegbe. Yegbe tuatọ, yegbe tuatọ ni yegbe. Oya, yegbe mẹ. Kakabọ, kakabọ. Iya. Ọma, ọma. Ide rhie ikhun rre owa. Ọ ma rhie ikhun ẹwọ wọ rre ide. Ide wẹ miẹn na kue. Ide o. Ọnise. Erha vbe rẹn avbe igho wẹ. Iran wẹ o. Osanobua wa mwẹ ne I ye na o. I ma ghe rriọ ye o, I ghe ru. E o. Wẹ i vbe ye na. Orhiọn gue wẹ. Yegbe, a yegbe, a yegbe, yegbe mẹ, yegbe, ọvbokhan na o, yegbe mẹ, ra gua, ra gua. Ah, u ma vbe ne iwẹn ya lele uwẹ, ọ si ọmwa da biẹ, ne ọ ghi ọmwa da a khu ọmọ na. Yegbe, ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yegbe mẹ. Ọma, ọma ide, ide, awa. Ẹ ti mọ gẹrẹ na. Ọ wa ya khọ ni. Awa, ọ ti mọ gẹrẹ gha wa. Ọ wa ya khọ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ lue, lue, lue. Na nuan. Yegbe, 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 yegbe mẹ, yegbe mẹ, yegbe mẹ. Ọ gele tu gberra nẹ, a, uwẹ ne emwa do vba wẹ gele na. Awa. Yegbe mẹ, okẹtin yegbe mẹ. Iẹrun, iẹrun. Ọ ta kẹrẹ, uwẹ mọ, uwẹ mọ, yegbe mẹ, yegbe, yegbe, yegbe. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yegbe, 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 yegbe. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Yegbe, ọ kẹkẹrẹ. Yegbe, gu wọn mọ, gu wọn mọ, gu wọn mọ. Awa, gu wọn mọ, gu wọn mọ. Ọmọ dene, ọmọ dene. Yegbe, yegbe. Abiẹnẹ. Ide, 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 ide. Tota sẹ, tota sẹ. Abiẹ, abiẹ, abiẹ. Osa wẹ sẹ, tota sẹ, tota sẹ. Ide nọ, ide, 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 ide. Osa wẹ sẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ sọ vbe owa o. Ighọghọ o, ighọghọ o, ọmọ sọ vbe owa. Ighọghọ o, ọmọ sọ vbe owa o. Ighọghọ o, okhuo, ighọghọ o, ọvbokhan mwẹ fiẹ mẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ o. Erriọ nọ ra mwẹ. Gẹ, na sọn ra dee. Ẹ i ma ke fuẹn. Arusẹ ọ na do tie mwẹ, ghi rẹn ho ne irẹn miẹn mwẹ. I vbe rhulẹ a khian, vbe rhulẹ a die owa. Ọtẹn mwẹ, ẹ ne kherhe, a ke do miẹn wẹẹ, ọ do biẹ owiẹ na. Uyọghosa. Oghọghọ ye. Uyọghosa. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Siwo, siwo. Siwo. Sẹvbe iyadima. Ọkhọrọ. Ọkhọrọ nọ. Ẹ nọ. Erriọ nọ. Vbene Osa khare, erriọ ye. Tota, ye unu mwẹ wan yọn. Gẹre. Okhuo biẹ miẹn ọmọ nu. Ẹ o! De emwi ne iran di? Uhọn nia. Iran nẹ. Ẹ o! Awa vbe ka biẹ. Ọ biẹ. Osa wẹ sẹ o. Na sọ. asọn a de ye. Ẹ i ma ke khọn. Ao, Osa wẹ sẹ. I do ghẹ na wẹ emwi hia ya ita. Ne ẹ do ya vbe agha orhiọn. Ọ ma ya wẹ ne I te, ne I ya tama wẹ. Utie ovbi mwẹ, iran vbo nia. Iran rọ ghi yi tuan, ma eso wa, ma eso wa. Ma eso wa. Wa rre. Wa rre, wa rre. Oghọghọ ye, oghọghọ ni ma ye, oghọghọ ma ye, oghọghọ ye, oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ye, oghọghọ ye. Ọghan ne uwa. Vbọ sẹ wa ghọghọ ba? Ọ sẹ wo khan biẹ vbe owiẹ na. Wẹ kue ne ọ hẹ biẹ. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Gare. Wọn yọ, ẹdẹ nẹ na nọ. Oghọghọ la mwẹ owa. Emwi ne ọ khẹke, I ma ya wẹrẹ, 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 wẹrẹ. Ma ghọghọ. Ọ wẹ iviẹn eva ọvbokhan biẹ. Ẹ, mẹ ghọghọ yi sin. I wẹ ọvbokhan mwẹ biẹ ẹre. Ọnii nọ re wẹ, oghọghọ eva, ẹ i mẹ i ghọghọ na. Ẹko mwẹ vuọn ne ọ ghọghọ. Saẹtin. Ọ wẹ iviẹn eva. Iviẹn eva. Osaẹtin, ọ sẹ mwẹ. Ọnii wẹ khin vbe ẹvbo na. Wẹ kue yerre gha iviẹn eva vbe ẹvbo na. Iviẹn eva. Iviẹn eva. I ma wa ẹvbo otọ na. Wẹ kue yerre. Oh! Iwu! Na die Osaẹtin gha o. Kele. Kele ghe o. Iwi! Iwi! Oh! Ọghe mwẹ fo. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Iviẹn eva. Ọtẹn mwẹ ghẹ Osaẹtin, ọ bokhian. Ne wan wa dọmọ. Ma nẹ ẹvbo, ọ gie na tie wẹ. Rhunmwuda, ma ho ne oghọghọ gha rrie igie owa ruẹ, ẹ i ma tie wẹ ba. Emwi ne ọ yọ ni kha wẹ ne I wa gbe ọrriẹ ma wẹ. Ọ kẹke ne u le emwa na rẹn wẹ emọ na guan kan na, a khian ye iran zẹ ẹse ye ọtẹn na. Ẹghẹ na miẹn na miẹn nẹdẹ, ya igho rẹn. Ne I wan wa dọmọ. Natana, ẹ i te ima rẹn. Irẹn, sokpan, vbe ọ ghi mẹ, mẹ i ke te ho wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ ke ẹghẹ ya dee. Rhunmwuda, ke ne imẹ ya wan sẹ nian, I ma werriegbe hin fi akpa ẹre ra eke ne ọ na sunu, ra ọghe ọmwa ke ọmwa ne ọ sunu da. Ọnii ọ ya mwẹ ro wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ. Erriọ nọ. A ma te ku igho ọmọ na. Ọ ghẹ re, ne a ya miẹn ghẹ, ọ ne do wan zẹ nian. A ma te gbe bibi eva vbe ẹghẹ re do fi vbe ẹghẹ nana. A sẹ ne ọ na ro wẹ ọ gha kẹ, ọ gha fi werriẹ nẹ. Ọ ma fi werriẹ ro mwẹ. Iye ni wa ye rrọọ kankankan. Ọ wa ye rrọọ. Ọ gha kẹ, erha gha vbe, efian vberriọ vbe ma ruẹn wẹ, iji vberriọ ọghọ rre otọ. A ma tama ruẹn. Ọnii ro ghe gie mwa. Ẹ nọ, vbe u ghi rẹn nẹ. Ọ mwẹ wa ghẹ, evba gha ru, ẹ gha gha ru. Ẹ i nọ gie mwa, wa tọ kpẹre. A khian do wẹ ọkpa fi ye ẹvbo na werriẹ. Ẹ o, a gha ru ọ mwẹ. Ma họn, a gha ru ẹ. A gha ru ẹ. Larre ye ọtẹn mwẹ. Uwẹ emwi ma na ẹvbo khare. Irẹn mwẹ ne uwa khare. A ma ni wan ya sẹ eke ni dia. Wa ko. A gha bibi eva vbe ẹvbo, ta ye erha. sẹ mwẹ do miẹn ọta na, ọrọre ne ọ kan ne ẹvbo khare na wẹẹ, a ya mwẹ ọmọ iviẹn eva ne ọ vbe da biẹ, ya fi ohan ne ẹbọ. Iye, egbe hia wa wọ mwẹ, I na vbe a ru hẹ? Ovbi mwẹ, a rẹn vbene a wẹẹ, rhunmwuda iyi na, ọ kpẹ ne ọ ke a rre otọ. Kevbe ne a ya bu agbọn tua agbọn a dee, tẹlẹtẹlẹ a dee, ẹ i yi nẹ ke a rre otọ. A khian lẹ egbe wẹ fian werriẹ ọghe mwẹ, ọnii, ọ sunu vbe ẹghẹghẹ rre ra, ọ ye vbe sunu dee, a gha biẹ ivbi eva, a ya fi wan vbene a wẹ rria wẹ. Emwi ọkpa ne imẹ bẹghe vbe ovbi mwẹ wẹ ne a la erhunmwu ne Osanobua ne ọ rhie ọkpa guẹ, ọnii vbe rre ọ vbe guẹ dia. Ovbi mwẹ, ẹ i ro iro, ẹ ro ẹgbe. Ẹ ro ẹgbe. I gha do ro oya ne ima vbe ọvbokhan mwẹ ye emwi ọmọ ne ọ biẹlẹ na, te ọ kakabọ da mwẹ. Rhunmwuda, a ke do miẹn wẹẹ ọ biẹlẹ emọ na, ọ viọ egbe ẹre, ọ lọghọ ẹre, a ke do miẹn wẹẹ ọ biẹlẹ emọ ne ọ biẹlẹ na. Osanobua ya gbe mwẹ rre. Ne ẹvbo ghi kha nian wẹẹ a ya zẹ ẹse. Ovbi mwẹ yẹn, iye ọmọ mẹ, mẹ ọ biẹ, iye obalọ na miẹn vbe egbe ọnọ mọ. Ovbi mwẹ lahọ, zẹ egbe, zẹ egbe, zẹ egbe ne ọ kpọ khian mwẹ. Sokpan Osanobua ghi ọ vbe rhie ọmọ vbe rre. Ẹ wẹ Edosa, emwi miẹn ọmwa ta nọ. Tọghe nọ kpo. Iran wẹ hia ivbi eva ne ọ khian biẹ ẹghẹ ne epa ya fian nẹ ẹbọ. Ọse mwẹ, vbene uwẹ rẹn na, erriọ ima ya rẹn. Iran vbe khian. A gele wẹ ne a ma miẹn na khian sẹ evba. Ivbi eva o. Wa hian iran fian nẹ ẹbọ. Edosa. Arọkpa nọ na sunu da ne hia mu ẹre o. Dosa! Dosa! Koyo. Ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo. Ya rre owa, ya rre owa. Ivbi ẹvbo. Kọ. Kọ. Ya rre owa. Ya rre owa. Ya rre owa. Igho wẹ, wa ya ha yo mi ya fian wan nẹ ẹbọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Tosa. Baba, iye, ẹguẹ wo vbe na. Ọ te sẹ ne ghi miẹn fan. Ọ wa kuọ vbe na. Amẹ, a ghi do gha gbe ya wọn. Ọ ghi sẹtin yọ rre nẹ, ọ wẹ irẹn họn ima vbe Edosa guan. Ne ọ ya kan mwẹ emwi ifa ne ọ biẹ. Ne irẹn ya zẹ ẹse ne ẹbọ. Ẹ ne kherhe, ọ te wa khufu nẹ. Egbe wa wọn mwẹ baba. Ọ dọmwa, ọ kakabọ dọmwa ta ruẹ. Emwi na kakabọ ru owa na ru ẹse dugun. Ọmọ ne ọ biẹ, a wa ya fi ohan ne ẹgbẹe ẹbọ. Ọ dọmwa kakabọ, ọ dọmwa sẹ ugboloko, egbe vberriọ na họn ẹn, kẹghẹ kẹghẹ ne u ya ru kan rẹn. Ẹ i re emwi ne ọ khian sẹtin mianmian. Irẹn tọ na. Vbọzẹ ne a na si ẹvbo do yi? Ọmwa ye mu ọmọ ọkpa, a kia gba kia wọ ne okhuo ya mwa biẹ ọmọ ẹlẹ ẹko, ọ si ẹlẹ ẹgbo, ọ si ẹlẹ ogo, ọ do biẹ, a wẹ ne a ya fi ohan ne ẹbọ, a na ya zẹ ẹse ne ẹbọ. Okiekie gha ghi rre, a ma i wẹ eva, eva ho. A wẹ ne a biẹ ọe, u ka biẹ ọkpa. A wẹ ọ mudia, ọ ye ke ọkpa. Obalọ ne ọ rre evba, obalọ eva ni. Emwi ne a mianmian nọ, balọ eva ni. Ha, I vbe do ya kpe itan. Ọ wẹ ukọ ne ọ zuọ wẹ iran gbe, ighẹ irẹn. Ekian na gbe rua na gbe. Ọ na kakabọ da mwẹ sẹ, ikhuo ọkpa ma ya khin. A i rre họn ghe ovbi ọkhan nọ. Ọkpa ma ya khin. Rhunmwuda erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Ẹ o, iye, nene emwi ga fi werriẹ. Ivie eva, ọ wa gbe afian nẹ bọ. Nene fi werriẹ, mẹ gha ti ya fi werriẹ a? Mẹ gha mẹ ti ya fi werriẹ. Oghẹ nia. Iran ghi mwẹ erha nia, iran ghi mwẹ iye, iran vbe ọtiọnrẹn ni ọkpa, ọ i fẹko vbe si ebe obọ vbe khian. Ọ na na do sunu da ẹre na. Ẹghẹ rrọọ ne khian ya. Wa da mwẹ ni, iran to wan. Iran eva ni ọkpa, ọ ẹko si egbe iran khian. A te vbe do biẹ ọmọ nian, a vbe biẹ eva. Ne iran vbe ya werriegbe a bun yọ. A na wa do fian iran fua nian, wa da, a ya zẹ ẹsẹ nẹ ẹbọ. Wẹ vbe miẹn egbọ na vbe mwẹ. Di, Osanobua nẹ gie sunu da mwẹ o, di mẹ nọ, I wa fi agbọn ye otọ. Awa, ẹsẹ da wẹ. Irẹn kpẹgbe. Ẹsẹ da wẹ o. Irẹn kpẹgbe. Ọ ma ghi fian ọmọ nẹ. Ọmọ ni sẹ usẹ yi, I mu ẹko lẹgbo, I mu ẹko logo, ya rrie ugbo, I mu ẹko a khian, ya dee mu ẹko a khian. Ẹdẹ ne I biẹ obalọ, ma miẹn ọna do gu mwẹ, ọdọ ne ọ mu ẹko mẹ, ma gu mwẹ miẹn obalọ ni. Keke gha rre, a do wẹ na ya zẹ ẹsẹ nẹ ẹbọ. I wa ọkhọ o. I mwẹ ọna ya mu agbọn ekhua. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne iran khian ya ruẹ, wẹ vbe osa mẹ mẹ, wẹ vbe orhiọn uwerẹn mẹ, tota vba ni, kpaegbe vba, mudia vba ni, kẹghẹkẹghẹ ne u ya ye nena rre, emwi si vbe ẹkoko udu, wẹ ọmwa na ghi rrọọ ne ọ gha gie uhunmwu. Na mwẹ, emwi ne uwa ru nọ, ne uwa ya gu enogie ziro, na fi iyi na werriẹ, na ghẹ do miẹn ghẹ vbe do vẹ kua vbe ẹvbo na. Ẹ gia fi werriẹ, iyi a vba vbe otọ nọ, iyi ne ima do vba vbe otọ nọ. Emwi ọkpa rrọọ na i sẹtin a fi werriẹ. Ọnii rhie ma nian ghẹ, ọ gha vbe sunu gbe ovbi enogie, erriọ a vbe wẹ. Erriọ wa wẹ zẹ. Ima do vba wẹ ererere ima. Iran wẹ, iran lele iyi na. Ima khian vbe sia ni vbi ima. Orhiọn ọkpa rrọọ ne ọ khian sa ba fi werriẹ. Udazi. Ẹ ma ẹvbo a vẹlẹ kua. Osanobua, vbene ivbi mẹ je, a na wa miẹn vberriọ ni, wa ko ilẹ hin ẹvbo na rre. Ẹ i mẹ mwẹ o, I mwẹ ọna mu agbọn. I wa momo ye koloki, agbọn wa do zẹ ivbi ẹre yọ mwẹ egbe. Iye, eo, iye, eo. Ọnise ghi viẹ. Ghi viẹ, ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ nẹ mwẹ. Iran te wo sa vbiẹ o, iran te wo sa vbiẹ. Sa vbiẹ. Sokpan ọkpa ne imẹ ghi rẹn. A deghẹ erriọ Osa khare, ọ khian ọkpa. Deghẹ erriọ enikaro vbe kha, ọ vbe ma o. Osa kpa rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. Osa kpa rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. Vbene ima sẹ usẹsẹ egbe emọ na, erriọ khian wa nọ. Erriọ agbọn ye a. Erriọ agbọn ye a. Oghe, ma mwẹ ọra, ma wu iye, ma mwẹ emọ, mẹ te mwẹ te biẹlẹ, igho ma vbe gu usun nẹ. A wẹ te a vbe viọ, a ya fi ọnrẹn nẹ ẹbọ. Vbene a wu emwi na. Erriọ emwi ye. Iye vbe agbọn. Ọ da mwẹ. Ọbalọ. Iran te wo sa vbiẹ o. Awa, Osa vbiẹ. Imẹ to vbiẹ vbe egbe imẹ. Imẹ to vbiẹ nẹ o. Emọ ye mose vbe owa. Emọ ye mose mose vbe owa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa rhunmwuda emwa dan ra agbọn ma rẹn usẹ na sẹ ye ẹmwẹ ọmọ. La wo wo. Mu orhiọn sotọ, mu orhiọn sotọ, la wo wo. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. na wọ mwẹ. Ọsẹ, na wẹ ye ru nẹ ya? Wẹ ye ru yo? Ma ghi ogbẹtin. Ọsẹ ma, a gbe okpia ya khuẹ, ọ ma kẹ ne ọ gha kẹ na wa viẹ. Ọsẹ, ọsẹ, wẹ ye ru. Ọsẹ, mi nu sa ti. Ogiemwa, Ogiemwa, I wa viọ emọ na guẹ. Enu wa iye ya ru, ne wa iye ya ru ẹ. Rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ, egbe mwẹ yọn. Ọpọlọ mwẹ bu gbe Ogiemwa, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin. Ẹrriọ yọ. Ẹrriọ. Ẹ o. Ẹdanmwẹ. Ghẹre, ovẹn. Deghẹ vbe ọ gha gun mwẹ ru ẹre nọ, I gha ru ẹre. Ọ keghi rrọọ nẹ vbe iye ne I ka ro. Ẹhẹn, zẹ ne I na mwẹ obọ vbọ. A ya fi werriẹ ẹre. Ọkpa nọ ovẹn. Ọ ma he sẹ, ẹ gha sẹ, a gha nẹ ẹmwẹ ruẹn ne u viọ emọ na rre. Ma họn. Ẹnìkan ọrriọ emọ na gi mẹ. Ẹnìkan ọrriọ emọ na gi mẹ. I ma zẹ ivbi ẹtọ vbe rhie. Dagha na miẹn nẹ na. Ogiemwa, wa miẹn ne uwẹ ru ya ru. Ogiemwa, mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Ẹrriọ vẹ. U ma na viọ emọ na vbe ni fi yan rre na. I gha lẹ ẹvbo na rre. Ọ ghẹ yi. Iran gu ta yi. Ẹ ye evba. Ẹdanmwẹ ghe ovẹn. Uwẹ na vanvan yan ruẹn ra? Ne I khama ruẹn ra ni guẹre. U na mianmian yin mwẹ, viọ emọ na lẹ gbo. Mẹ ne u ya yan ni, ẹ ra van ya de yan ruẹn. Ke uwẹ ke emọ na, agborọ wa ya gha rrọọ, ne a ya miẹn vberriọ ovẹn. Mẹ ziengbe, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ. U gha biẹ ye, u gha biẹ vẹn owa owa. Ma họn, ọghe ne ọ sunu na nian, ne u mẹ khan. Ma họn vbe ẹyinmwẹ, a ba vbe madam, wẹ ye tua kparo. Ẹdamwẹ, ma họn vbe. Mẹ sẹ emwa ne ọ vẹ mẹ ma miẹn uwẹ, u ya vbe join. Emwi ne I te rre ba, I na wẹẹ, mẹ wa rrie ugbo. I ghi ghe ghe okpẹ. Basaiti. Eh? U wa rre emwa. Eloghe ne ogie gberra ban. Ọvbokhan wa viẹ ọdefian vbe otọ, ọ wẹ irẹn ghi sẹtin. Ne Enogie viọ emọ, Enogie rinmwian evba, ọ ma rẹn. Uwa, emi mẹ gu rre owa, de te u gha bu ẹre yo. Ẹmwata. Wẹ wẹ ne ọ viọ khian. Amen. Amen, wẹ rẹ. I ghe wẹ ne ọ viọ ọmọ rrie ọghe Enogie. Wa ghi ye wọn. Wa ghi sẹ evba. Ya. Na bi eza ẹtin gha o. A gha miẹn rrie. Imẹ ke ni rrie, imẹ ma na. Imẹ ke ni rrie. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Gha mọ. Ọre. Mọmọ mi. Asabala yọ mwẹ gbe. Ina wẹ ni wa viọ ghi ghe ma na wa viọ. I ghi sẹtin egbe mwẹ gbe mwẹ. Uwẹ ye. Iyọmọ, la yẹn khuọrre, la wo wo. Ọkhọ, ọkhọ. Ikpa. Ikpa ka ye gu wẹ ma wọn na. Rhunmwuda ọnii, ne ọ khian ru na, ne ọ na wẹ khian viọ emọ lẹ na, ẹghẹ danmwẹ ọẹn. Ne avan ghẹ ya de yan irẹn khẹ emọ. Enọ ya van de yan irẹn vbe emọ nian. Emọ na gha rrie, ẹmwata nọ. Irẹn ghi vbe do lele iran. Ọ ke nuẹn, wẹ ghẹ vbene irẹn na rre agbọn nian, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ ye owa. Ọ gha biẹlẹ ye owa, owa ruẹ ghi vuọn. Sokpan gha lele emọ na nian, wẹ ghẹ ye miẹn mwẹ ra? Emọ ghi la, amwẹ ghi vbe lele iran ra? Ọyọmọ, gọdafọn aro. Ogie a rrie owa. Rhunmwuda ẹre ne owa do do gbe. Họn, gọdafọn aro ne u dia kpa. Ya rrie owa, họn. Ẹ la ye owa. Ee. Oko. Ọghuo. Ọghuo dua. Ọghuo dua o. A gha bi miẹn evba vbe ẹvbo ta ye erha. Enogie a tọ kpẹre. Ogie na nẹ ẹmwẹ. Ẹmwata nọ, ghi mẹ ogie na tie ruẹ. Ẹmwẹ ivbi eva na biẹ na, ne iran da biẹ vbe ẹvbo ekha. Iye iran, ọ viọ emọ ni rre, ọ viọ iran rrie emwa hẹ. I ghẹ ghẹ o, a wẹ mwẹ, irẹn vbe iran rre nẹ, ne a ya iran ru evba ye iran. Iro, zẹ vbe time. Na wẹ na. Na wẹ o. Na wẹ ọ ma he sẹ. Na wẹ ọ ma he sẹ. Ọ gha vbe sẹ. Ma na wo, ọ khian nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ re ne ọ gha di. Ẹn. Ọ na wẹ vberriọ nọ. Ọ wẹ, irẹn na khọ ọmwa. Gha ma yi iran ru evba ru. Iran gha viọ iran lẹ ye ẹvbo na rre. Ọ wọ tuẹ o. Ẹwẹ hẹ. Ọ na wẹ mẹ rhunmwuda ọvbure. Ọ ghi rẹn dọ ghi rẹn nẹ. Ne a ya guan na. Ọ do rre. Ọ rre. Ẹ na wẹ la rre ko. Ọ gha vbọ rẹn. I na wẹ vbe ivbi eva na. A rẹn wa ya ta emwi iran hẹ. Ẹ na do gu ẹguae mwẹ ya fẹ vbene ọ kere ne ọ gha ye. Irẹn, ẹ ọ ghi rhie amwẹ iladian mwa ne ọ zẹ khian kpao. Wa tọ kpẹ ogie. Uwẹ re, ẹ ọ ghi ya mwẹ nẹ mwẹ ruẹn. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹzẹdẹ mwẹ mọ a yeye. Rhunmwuda wẹ ẹ i gi ima vbe uwẹ ta ẹghẹ ne a khian ya lo ibiẹka ni. I gha re o. Wẹ rẹn wẹ khian gie ima vbe uwẹ ta. Emwi ne enikaro khare, ẹ ra khian rhie obọ lele. Iye ẹvbo na nọ dẹdẹdẹ, wa gha biẹ egbe mọ vberriọ, enikaro khẹ ẹghẹ ne a khian ya lu iran, ẹ gie ima rẹn wẹ ta. Ọghe ne ọ kan ne ọ na wẹ irẹn khian viọ emọ ni lẹ. Wẹ gie udu ẹdẹ khu uwẹ yọ ni. Wẹ rẹn wẹ a fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie la. Ne irẹn na zọ ẹvbo iro ni yeye ra, ọ ke zọ ẹvbo iro, wẹ ne ọ lu ẹwaẹn, ne ẹ gie enikaro gie ẹre emwi ne ọ ma khọn rẹn. Erriọ. A fi egbe werriẹ gba ẹgbọgban, ikebe ọ ke iyeke. Erriọ nọ. A fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie ladian. Ogie mwa, wa wẹ, tama vberriọ wẹ ọ ma he sẹ ẹghẹ ne enikaro kha wa ya lu ẹre. Erriọ kha. A sẹ ẹghẹ nẹ, a gha lu emọ ni. A sẹ ẹguae. Iran rẹn, iran rhie ekhọe, iran rhie ekhọe. Iran, erriọ nọ yi, erriọ nọ yi. Ah, ko mẹ. Ah, odua, ọ ye miẹn bọla. Agbọn khian ghi mwẹ obọ, miẹn mwẹ emọ, emọ ni biẹlẹ. Ma rẹn vbene a ya dee, ma ghi rẹn obọ ke igbo ye owa. Agiagba kia wọ, eni a hanmwa, eni a hanmwa o, I ke do biẹ o, iye. Agbọn khian ghi ru mwẹ, aro eta khian ye mọ zẹzẹ o. Oya na he ye vbe ọmọ, bugbe o, ẹsẹ tita. Usẹ na sẹ ye vbe mọ, bugbe o, ẹsẹ tita. Oya na he ye vbe ọmọ, bugbe o, ẹsẹ tita. Oh. Iya. Ọvbokhan mwẹ ne ma fan. Ọvbokhan mwẹ ne uwa o, la owo ni ghẹ ghi viẹ. Miẹn kere ne ọ sẹ ọmwa mu ọmwa ẹre o, ẹghẹ ghi ba lọ. Ọvbokhan mwẹ ne uwa o, la owo ni ghẹ ghi viẹ. A miẹn kere ne ọ sẹ ọmwa mu ọmwa ẹre o, ẹghẹ ghi ba lọ. Iziegbe, iziegbe a ya wẹ mwa agbọn. La owo ọvbokhan mwẹ o, iziegbe ne ima gha mwẹ. Osanudazi, wa miẹn ima fan ko. La owo mama o, la ọdọ ne ima fan. Agbọn ma ghi yere, sẹ na sẹ ye ẹmwẹ ọmọ. Agbọn ma ghi yere o, ya na ye ẹmwẹ ọmọ. Ii, ọmọ evba rria mwa re, ọmọ evba rria mwa re o, agbọn ma rẹn nọ na. Ii, ọmọ evba rria mwa re o, ọmọ evba rria mwa re o, agbọn ma rẹn nọ na. Ọvbokhan mwẹ, la owo mwẹ ghi viẹ, la owo mwẹ ghi viẹ o, agbọn ọmwa gbe ko. Ọvbokhan mwẹ, a rre nẹ, Isakpa rinmwian, rhunmwuda ẹmwẹ agbọn na, iziengbe nọ, ima ziengbe nọ, ọni sẹ gie ima la owa. Evba ọ ya mwẹ mu obọ tie uwa, ẹre na khin. Erha emwa sin, ighẹ wa, wa ye emọ ni winna, ẹko ya ke ka obọ sẹ ọmọ yẹn, vbene wa ya iye iran winna. Ẹ i te uwa ba na wẹ ne ekpọnmwẹ uwa yọ, rhunmwuda ẹdẹ ọvbehe, wa bu khian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ ke ogie aro. Ovbi na fian wẹ vbe diko ne ọ gberra. Ẹ na wa mu rre. Ne na yọn wo. Ọ vbe kan ẹvbo yi kan emwa yọn do kan ẹmwẹ ne ogie mwa ta na. Ọ ma, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Ẹvbo mwẹ wa ya wa wẹ ẹse. Ẹmwata gele ne ọ gha fian vbe ore. Sokpan, vbene I te ruẹ yi, emwi ma he de yọ vberriọ. Ne a lahọ, ọ keke ba ya fi ẹdẹ iko ne ọ dọlegbe dee. Ne ọ ru esọn obọ vbọ, I ra ru ẹvbo ne ọ fian vbe ore. A wa wa. Wa tọ kpẹre. A wa wa. Ẹko bọbọ. Ẹ ta vberriọ rre. De wẹ ma rẹn, ayọn ugbẹn ma ya fẹ ya yọ ẹdẹ ne ma ya sẹ ọyẹn gbẹn ẹdẹ na. Iwinna ẹre ma winna sin. Ẹ nọ. A na wẹ ma siko nẹ, wẹ, ẹmwẹ na fi wẹ mu rre nẹ, a ya sẹ ọyẹn gbe ma. Ẹ, ugbẹn ẹdẹ yọ ye ẹgbẹrẹ na ye. La wa, la ọ ya mu ayọn ne ma da. Ayọn ne ma na rre, ke ma, ayọn ne ma na rre ẹdẹ ne ma kpa iko na rre. Ẹghẹ wa nọ zẹ. Ọ na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ o, la rre ogieva mwẹ. Vbọ na wa miẹn kugba kẹghẹ, ẹ nẹ ẹghẹ ne ẹmwẹ wẹ ya, nọ ya guọghọ ọmwa o. Ẹrọ, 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 ọ wa tu. Iko na na ya fian wẹ ayọn na, eba ye nọ. A na do miẹn wẹ ẹdẹ nẹ na, u vbe rre na, ẹ vbe rrọọ, ẹ rrọọ. Di igho gue wẹ ogieva mwẹ, ya mọmọ ne u do ya dẹ ayọn mu adiko na vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹrọ, ẹrọ. Ogie mwa tọ kpẹre. A i vbe tọ na rre rre rre. U wa kpaegbe nian, u ya mu ayọn ne u ya mu rre. Enu mu na mu ayọn ni rre, emwi ọvbehe i rrọọ na kha mwa. A ma zẹdẹ miẹn ne ọ furre vbe. Ma khẹ ruẹ te vbe ghe yan vbe yan vberriọ yi. A ghi na iguọ vbe ginna otọ. Ọ jẹ wẹ, ne ogie a tọ kpẹre. Ibiẹka ya guan nẹ, I khian guan. Now, vbene ẹvbo na yi na, ma, ọ kha sẹ vbọ. Right, ẹko gia wẹ. Avbe ayan. Eh? Do ma danmwẹ ibiẹka na. Ma wẹ ne ogie dọlọ ẹvbo yi. Ọmọ yẹn. Ọmọ yẹn do gha dia dia kua. Move. A na ba ẹmwẹ ẹ. Okay, we move. Ma nọ vbe ye ne ma nọ rọ ya mu ẹre. A ghi ibiẹka ma. Ẹ ghi ibiẹka do khuọ kpẹ yan mwẹ. Move. Ibiẹka wa gui. Enogie wẹ vbe gui. Wẹ ghẹ wo. Uko. Ọmọ na. Ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne emwi ya degbe ne ọ ya zọ vbene ọ khẹke. Ẹrọ, ẹrọ. A ma zẹdẹ gha ibọn mwẹ egbe, uwu emwi ọdafẹn. Usẹ na, ẹre abọ yan mwẹ ẹkun rre. Ọ na wa te ẹrọ ẹrọ na. Wa ya wẹ ẹse, mẹ wa ya ye egbe. Mọ mu uwa. Ẹ nọ gie mwa. Imọ mi igho ya dọ. Yotọ. Ugbe wẹ vbe gbe. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹ mu yo gie mwa hu. Ẹ vbe kue mu rre. Ẹ te mu ẹwẹ na vbe na ma da. Wẹ wo, wẹ wo. Mọyọn na, ne u gie ogie mwa ni ru. Ẹ na gbọn ama mwẹ gbọn. Isẹ. Wa ye ọkpa otọ ama nu. Isẹ. Wa ye eva otọ ama nu. Isẹ. Ọba tọkpẹ o. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Igho fi bu igho ni, igho ni da yọ ni ma, ọ na khian mwẹ. Ne dia ma, ọghẹ wa lu sobu gai. A na vbe khian. Ọghẹ na igho ni, ọ na gu ọghẹ a si mi igho ni. Gu kẹ wẹ, ọ miẹn ọghẹ ni igho. Igho ni wa gu ẹmwẹ kpo. Da yọ ni, a ni na fi wẹ, da dẹrẹ, igho dẹrẹ ni, ọ khian mwẹ. Igho ma dan nọ. Wẹ wẹ yi yin mẹ nẹ. I na wẹ ayọn na vbe na, I na wẹ ẹgbora na. Ẹgbora. Ẹgbora. Kakabọ. Tọ mu ẹre. Ọ mu ẹre. Emwi da rria vbe agbọn. N da ẹre nọ. Otọ nia. U ma miẹn wẹ ọghe oko na ghe ekhọe ọkpa. Ẹdẹrriọ. Irẹn i zẹ yan mwẹ vbe gualọ gie. Ọ wa gha miẹn wẹ a na kpari nẹ la vbe na. Ọ wẹ tie wa yun khiọ. Ano, a ma mu ayọn ni rre ghẹ oghe nọ. Ghẹ vbe gia ta. Ọ ghi sẹ egbe owẹ nian, uwu mwẹ, ọ sẹ ọmwa vbe uwa, a na rhie ni, uwa hie, uwa gẹgẹgẹgẹgẹ. A i fi wẹ igho ni, fi wẹ emwi nian, rhie igho rre nian, uwu mu igho ya dẹ. Nọ rhie ekpẹn. Ni na yọn rhie rhie. Agbagbe, agbagbe, agbagbe. Wẹ ka sọ e. Wẹ ka sọ e. Ogie mwa, u gha tọ kpẹre. Ogie ni mose. Ọ ya mu egbe. Ko yọ. Mẹ ogie na tie ruẹ. I gha ho nẹ, ne u tie avbe igbama. Wẹ ne hia ladian vbe owiẹ na khuẹ. Mẹ họn, baba. Wa si orhulẹ vbe vbene ọ khẹke. Wẹ ne hia ladian. Wẹ ne iran ya gbun ghe. Ma họn, ọ ya ghi asọn ghi ne ukpo. Ọ ghi asọn ghe ukpo. Wẹ ne iran ya gbun. Ma họn, ẹ i tie ruẹ ba. Wẹ ne rhọkpa ghẹ ye ukpẹdẹ na khuẹ. Wẹ rhọkpa ghẹ ye ogo. Ogie, wa tọ kpẹre. Ẹ i tie ruẹ ba. Ogie ni mose. Iya, u vbe nu khare. Oya ma mẹ. Dọmọ aba. Oya ma mẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ama. Ẹ ya dọlẹ. Ẹdẹ na khuẹ, owiẹ fio, ogie mwa wẹ ne ima ya ladian o, ghe igbodẹ họ vbe ẹdẹ na khuẹ. Ne ọ họn, ọ tama ne ọ ma rẹn o. Ne ọ họn ne ọ ma vbe, uyi guẹ o. Dọzẹ ma khin te wa do gbe ọkhọ. Keke ne ọ wẹ la. Bọlọ uwẹ, uwẹ zua. Vbe uwẹ, iwẹ keke ne egbe wẹ la wa gheghe tie ẹbọ mẹ. Sẹki bọ mẹ wẹ tie ẹbọ na. A u khin, a u wẹ. Sẹki. Uwẹ mẹ mẹ ya. A ma gbẹn nọ, wa sikiri, yi wa kalọ. Iya. Kalọ mẹ. Wa gbinna, wa gbinna. Wa gbinna. Erriọ erriọ wa zaro. Kugba kevbe ne ọ rhie iwinna ẹvbo, erriọ zaro. I ma rẹn o. Ẹ de ti do si gbọn mẹ ma rẹn. Ọ nọ si ebe. Wa ma dẹgẹ mẹ. Wa ma dẹgẹ mẹ. Wa wu, wa wu. Wa wu. Wa ma dẹgẹ mẹ. Gbẹjẹ mẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọdisẹ. Gbẹjẹ mẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. Iwinna wa, a do winna. Ọ lori wa ni, erriọ ọnọ ma vbe a gbe gbogbo ba ghe. Wa ghe no gie emwi ne uwa ta na. I ma yọ ni dọlẹ gbe hẹ mu wa ba ke kpa. Wẹ ya winna. Erriọ gbe, uwẹ erriọ gbe. Ya winna, uwa mu ẹzọ ye otọ. Ma uwẹ ma iye gbe. Bi ma igu winna winna okugbe. Ma uwẹ ma iye gbe, ma igu winna winna okugbe. Wẹ ma kpa. Uwẹ ma iye gbe, ma igu koko winna. Ọnise, ma yọ ni dọ egbe hẹ mu wa ke kpa. A na miẹn iwinna wa wẹ na do winna, iwinna ukpọdiọn muẹn. Ọ ma wa miẹn ukpọdiọn mu yan hu, wọ diẹn ne ogie. Wọ diẹn ne ogie. U ma miẹn orhiọn ya winna nian. Winna, ghẹ gbian na fian ghe eke ne u ye. Ugbọn mwẹ ni kpa mwa. Ẹbọ ni ne u tie mẹ, ne ọ gia nọ wẹ vbe iko. Hey. Wa fi ekọkpa, fi ekọkpa wa ni. Ẹ winna rre, ẹ winna rre, ya winna owẹ ba e. Iwinna rre, iwinna rre ọ muẹn. Ọ ma vbe ke na fian la mwa. Iye, wa biẹ ẹgo, ikha, ide wa vẹ ye, ko kie de odi eke. Ọ na iwẹn, iba so da ọdọ vẹ. Emwa na gbe wẹ la, emwa na gbe wẹ la. Umẹ dẹ ne gbe mẹ, brother. Brother, no sala. Ghe ke na fian la mẹ ma. Ọ wẹ he, erin ẹgbẹn di ọgho mẹ. Wa ya gbẹn, wa ya gbẹn a di ọgho mẹ, brother, la gu mẹ vbe. Evba bọ la wẹ gbe. Umẹ ne gbe. Sagbọkan, iye gbe mẹ wẹ gba khian. Iye te la wẹ, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Uwẹ si ebia. Uwẹ yi. Ni iran na guan yọ nọ, vbe ọ lọghe. Sagbọkan o. Uwẹ si ebia. Ọnise, wẹ mẹ ọbun. Ẹ di mẹ jọ wẹ. Ọnise. Sẹ ẹ mi ọkpọ ẹ. Ẹ? Ọ wẹrẹ wẹ. Ẹgbẹ nu wẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Brother, guan yọ nẹ. Wa jẹ ye kọkọ. Wa nọ wẹ wuni wuni wẹ nẹ. A wẹ na vbe fi wa ba tu na ko ya koko tu wẹ mẹ ghi ro wa. Sọkẹ, u ya rrie? Wa. Ẹghẹ mẹ sẹ ghe na le evbare. De vbe ni le? Wa vbe mu vala re. Do enu mu vala, iwẹ hin na, iran ya vbe ya mu wẹ kpaegbe vbe otọ. I le mẹ ọkpa, I le evbare, I kpolo, I kpọkpan. A do do rhie evbare, wẹ okpia wẹ emwi, wẹ le evbare. Uzua, I wa do nọ wẹ ne I do le evbare, egbe mu. Ẹ i tie ẹbọ mẹ, la wa nọ le evbare. U ma miẹn, u ma miẹn, de nu wa miẹn. Ye egbe wa wẹ ni Sọkẹn, ọ khian wa mu vala vbe ogia ma gie owo na. I wẹ ne ọ le evbare, ọ ma mwẹ egbe mwẹ emwa na. U yo ebe eva gunu. E na tama ọ na ru yọ. Ijọ bia le evbare. Wa gbe fa gunu. De na mẹ kini rrie. Uzua. Egbe kue na wẹ Sọkẹn, de emwi ne ọ lọ ugbẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ mu yan wẹ, u mwẹ mwẹ. Ne ọ kue do a le evbare ne uwẹ do a re. Esilo. Kpolo vbe ruẹsẹ. Ọ ma de yọ de guagua. La wa ni yọ ne a le evbare. Iye ọta sẹ ne ya le evbare. Wa rhie awẹ wa. Ọ ye, obọ ne tikẹtikẹ ne ọ khian te fi ẹre nọ ọmwa na. Ẹmwẹ ọnọ ya winna vbe ọsugbo. Orhiọn rrọọ ya. Vbe le evbare owa, ẹmwẹ ọnọ ya winna ọkpa. Ha! Ya ghe wẹ, ya ghe wẹ, wẹ erhukhian wa duẹ na khian. Ne u na miẹn orhiọn eso ya wẹ emwi rhọkpa kakakakaka, wa mu va lele khian. Iran mu ẹko ye obọ, e baba ma khuẹ emwa na rre, uwẹ wan dia. Areva, wẹ ọna khian ya gu wọdọ, u gu wọdọ egbe nena. A vbe miẹn emwi ọkpa ne Osasu vbe gualọ a ru. Owi mama ta mẹ. A ru. Ọwẹ nọ ta. Gbogbo ẹwẹ nọ ta. Ọ ghi mẹ fi fi la owo fi gẹrẹgẹrẹ. Ah. Owo eva eha enẹ isẹ ọkpa eha. Ọkpa nọ. Ẹhẹ, a i ka oya. Ma ka fi, ma ka fi. Ma ka fi. Ni ma ka fi. Ma ka fi. Ma ka fi. ya ghẹ, gha ya ghẹ. Mercy, usi, usi. Ukiri gbe. A wa mu ọkpọ ni abọ. Ya mu ọkpọ ni mẹ vbe ke ni mẹ ye. Mẹ ra ghe dia. Ya wa bia, a ghe dia, a ghe dia. Wa rẹn na. Ẹko. Iyo, Tesi. Tesi. Hey, ọnii ma gha je ba. Ibata biẹ ọkua. Wa fọ awẹ mu mwẹ gbọtọ. Ẹhẹn. Ibata. Mẹ ye jọ. Ọkpẹn ma kẹfẹ. Baba ba la wa. Aye. Mẹ wa sansan rre. Aye zẹ vbe na. Ajo. Wa nene ajo, ajo. Wa la ọ. Wa rhie zẹ. Wa je ya ti ma vbe tọn. Da mẹ ma mẹ vbe owa. Uviọn gbe yọ sẹ, ọna mẹ ya ta mwẹ wẹ. Wa la ọ, uwẹ ne ọ wa sunu. Wa rẹn ghe ohu imẹ rre, ne imẹ zẹ igẹ ye owa ne I ya mu akhe do vbe owa. Ọ ma wẹ wa khian na rhunmwuda, I i dẹ mudia khẹ wẹ, wẹ iye mwẹ khọ gbe, ọ gha rre ẹnẹ ma na sa mẹ ye owa. Ọ gbe mu. Ya rre rre rre. Wa la ọ, ma de papa. Ma ya zẹkpẹ, ma vbe Osasu rre, ma fi sẹ fo. Wa mudia, ọ wa Osasu ọ ya. Ogia. Hello, sir. Oh, Larry. Osamefan, vbọ ru? Ituẹ ma khuọnmwi mwẹ. I ma diọn, orhiọn mwẹ wa rre yọ ghe, ovbi ẹre. Ovbi ẹre, de ke orhiọn wẹ ghi ye? Ẹo, mudia o. Ẹ tama mwẹ wẹ te u ye ẹre emwi vbe uwẹ. Uwẹ mwẹ ghi khian ẹre. Ẹo, mẹ wa tian rre agbọn, a wa zobọ lọmọ ye imẹ egbe a. Mẹ ne ovbi a mimi. Mo ma ye ko. Irẹn ẹmwata ni khin. Sokpan, avbe iro na ne ọ wẹ ro na, na rhọkpa ẹmwata san, rhunmwuda iro ọgbẹtin. Kevbe wẹ ọ wa do, ẹ tọ. Iyo, iyo. Ẹgbọn, I miẹn ro, iyo, iyo ruẹ o. Wẹ zẹ ugbo vbe na? Ugbo. Iyo, unu gba ye na. Lare, come here, come here, come here. Ade, lare. I wa wẹ gberra na. Mẹ, enogie a wu vbe ẹvbo na, mẹ ọ ghi enogie, mẹ ọ zẹlẹlẹ. Wẹ i gberra mẹ, u tuọ mwẹ. I ru erha khin. I ru erha khin. Wẹ i gberra mẹ, u tuọ mwẹ. Wa yu. A kpe owu wa yu vbe ẹvbo na. A gba bẹ yọ wa bu wọn. Wẹ i gberra mẹ, count it. A ru wẹ, who are she? Who are she? Vbe owu wa ye vbe Ẹdo? A wa bera wa bi yua, ovbi emwi ne ọ ma ma. Pua! Evbare dan. Tile, usira mwẹ ọmọ ọdọ vbe ẹvbo na. Pua! Babala wo wo la la, babala ẹgui. Ẹvbo egbe sunu vbe Ẹdo vbe imianmian. I ma bẹghe wẹ la wo. Usira mwẹ ọmọ ọdọ vbe ẹvbo na. Yabọ mwẹ baba, I ghi wẹ Ẹdo vbe. Wẹ bẹghe mẹ. Ne ọ zẹlẹlẹ do gie. U tuọ mwẹ. Lao, la baba. Ẹ i de egbe sunu vbe Ẹdo vbe. La wo wo yabọ mwẹ. La wo wo baba. Lao. Mu uhunmwu okpia a yọ wẹ na. Kọ baba, la gie esan. Ẹhẹn. La gie esan. Egie so vbiẹ kpẹn. U ti gbe ni. Do ma. Ẹ baba. Iyu obo, ọ ma yọn a? Ẹ o, I ma rẹn baba, I ma rẹn dọ mwẹ. Ẹ ba wẹ tuọ mwẹ. I yabọ wẹ. Isẹ baba. Ẹ, wa ọmọ dọ. Isẹ. Wẹ sẹ baba. Akhian, isẹ, yabọ wẹ. Wẹ sẹ baba. Wa ọmọ dọ fẹgbe. Ẹ ya fi ṣọọṣi je. Je tọ Nigeria. Wa mi rẹ. Akagbalọ okpia. Okpia gbẹ. Ẹ ghe le ukhin. Ọmwa ukhin. Jale. Enogie a zẹ vbe ẹvbo na, mẹ ọ i zẹ. Erriọ nọ. Akagba ne okpia. Wa vbe họ erriọ na. Ọ si chief o. Last fight, mẹ da finish one. Ni sọ ghi yu obo, ni wọn si ji. Erriọ nọ, erriọ nọ. I ya te wẹ ne u gualọ emwi mẹ sokpan. Obẹsẹ ka tọlọ wẹ vbe ẹghẹ ni. Irẹn wẹ mọ a rhie igho na. Eo. Wẹ gualọ emwi rhie nuẹn ne u ya vbe yọ ọma. Ẹhẹn, ne ọ wa kẹ vbe obọ mwẹ na. Iyare, ya wẹ rhie nia, uwẹ akagba ne okpia. Ẹ rhie. Akagba ne okpia. Iyare, iyare. Akagba ne okpia. Ejọ, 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 ka wo. Ẹdosa, wẹ ma mu igbogbo. Igbo wa wo mwẹ. La wa ma mu igbo gie rrie Osagie. Sokpan, ma uwa gba rrọọ vbe emwi ne ọ ta nodẹ. Ma tama ima u khian ju sẹ vbe na ra igbo. Ọ ye gie emwi o. Dosa, ao, emwi rrọọ ne uwẹ mu lele ni ma. De emwi rrọọ ma gbe ta, ma gbe ma guan. Eh? Na be kra re yo. Gina ya wu yobo. Demudia. I wi rrie ugbo. Akha ne ọ winna sẹ vberriọ ibigẹ. Ao. Ma uwa na ru sẹ na. Wẹ ma mu gie mẹ. Ao. Sokpan, wẹ ghẹ ne ọ khẹke ne u do ya mu sẹ na. Unu atọ ni rẹn, usẹ na, ẹ na wẹ otọ na. A vbe mu ẹre na, ọ ghe Osagie khian mu ẹre, la ọ rhie ukpọn na rhie ugbo. Dosa, Osa ma na. Wẹ jaji ghe okhian Edosa ye ima. Wẹ jaji. Iya yi ghe ọ tie ghi miẹn fan. Edosa wa mu o. Ẹ oghe. Emwi eva vbe ọ tie ni, wa vbe nọ na. Rhunmwuda, arhọkpa ne ọ kha sunu da nọ ne mu ẹre o. Ọ mu ẹre o. Sokpan, de wẹ iran ghi vbe jo. Ma ni ka ya khian. Kpa la yan kherhe, ma wẹ ne ọ kẹ ghẹ ga, wẹ gi ma eha na vbe a khian. Na. Ẹhẹn. I ma ya ejo, ejo. Ya wa gba rrie o. Ejo. Inu bo, wẹ ghi vbe jo. Wẹ a vbe je jo a? Mẹ a jo gi mẹ wa khian. Dosa. Ẹ ka ru bọ ni ma khian. Dosa, wẹ ghe vbe odọ ni? Avbe ọkhọkhọ na rre, iran ma rhie owa tẹn mwẹ. Vbe gualọ, ma miẹn iran. Dosa, ẹ vbọ sunu da wẹ? Na sẹ nodẹ, u ma vbiẹ. Ẹdẹ vbe mu nẹ nian, u vbe rri ba ẹre. U gha ghi mwẹ mwẹ a? U fi ọkpa ni mwẹ. Ọnii nọ wẹ, wẹ vbe rẹn, vbe ọ ma vbiẹ nodẹ. Dosa, wa ghi ho khian. Ku vbe nọ ẹn. U ma vbiẹ na sọn. As ẹdẹ vbe mu nian, u ma vbiẹ. Dosa, wa ho. Ẹmwẹ rhọkpa, avbe ọkhọkhọ ni khian lu iran, ọ sẹ ne a gualọ, I vbe gualọ iran na sọn, ma miẹn iran. Ọkhọkhọ. Tuku do ke ọkhọ nia. I do ke ọkhọ. Ẹ, u de gha ni. Hey. A vbe gie ẹdẹ vbe gbe nẹ. Hey. Ija. Ubi khian lu ọkhọ. Wọ ya ọkhọkhọ. Hey. A ọghọ nọ. Ugbẹn wi ya vbe lu ẹre. Why not? Ya lu ẹre. Fo. Wa biẹ. La wa. Ọ la wa nẹ o. Ya biẹ. Te kọlọ. Wa nọ wa, wa nọ wa. Ono gualọ koko ma nọ ya. Ọ ghi ye ọkhọkhọ ru na nọ khuikhian. Avbe ọkhọ na, I wa khu iran ne ogiadi. Ma i te gbinmwi iran, iran ma viọ owa. Miẹn emwi ra? Ọghe Fini, I ra ghẹ ẹre, ọ ma de gbe mwẹ rhọkpa. Ọ ma gbe, a vbe dede rua yi. Ọghọ ni wa, vbe gha mẹ na tẹn mwẹ, a mẹ a rrọọ nẹ vbene ọ vbene ọ ha ye, ọ miẹn vbe ghi lọghọ. Aji, I ka vbe nọ mwẹ dẹ. Uwẹ a mobọ ye ọkhọkhọ ru, u ye okhu rre. Ukhu rre vbe miẹn vbe avan na na. U vbe khu ọkpa ye ukhu ọkpa rre, ọfọ gha ligie ne nẹ kua. Ọ mobọ sunu, ọtuẹn rre emwa nian. Gu mwẹ guan. Emwi rhọkpa sunu, emwi ne ọ khuọkhọkhọ, emwi ne khuẹ ba. Ọ ma do kha vberriọ, rhunmwuda I ka vbe nọ mwẹ nẹ, vbene ọ tae na, I i vbe tae vberriọ. Emwi rhọkpa sunu ghẹ na sudua. Ẹhẹn, Aji, a ma ye ugbo vbe akhuẹ. Ajo, ajo, iwinna vbe fo vbe ugbo a. Ọ ma. Sọkẹn. Vbọ? Vbọ wẹ te imẹ da gberra wẹ na, wa gu tie mwẹ, wa ya mwẹ ya. Sọkẹn, I wẹ u la rre ghi tie wẹ, u ya die wan. Iya, I ukpo wẹ mẹ sẹ vberriọ ne ọ ye obọ kpa tie mwẹ. Sọkẹn. Wa ya mwẹ ya o. Wa sẹ gbọdọ ju ẹgbe. Ẹ yo, Sọkẹn. Iye ẹre da wẹ biẹ wẹ a. Vbọ? Ẹ ya, ya, ya bi wa o. U rhie azẹn. Vbọ rhie azẹn? Vbọ ka mwẹ kan wẹ yi? Sọkẹn. A wi yan sẹ, wẹ na, isi wẹ na fua. Ẹmia. Demudia, u gualọ emwi ne uwa ru mwẹ ya. Wa gbe mwẹ a, wa gbe mwẹ a. I ma kpọnọ ne ọ sukpọ wẹ, vbe ọ ghi gẹgẹ khian wẹ yan wẹ ni. Mẹ wẹ dẹ na. Wẹ da yi. Ye da wẹ ye vbe la miẹn. Demudia wẹ da na Sọkẹn. Wẹ ya, ye da wẹ ye vbe la miẹn. Ghe, a wẹ ba ki wa ra obọ. Uwẹ ni rhọkpa. Uwẹ ni rhọkpa. A bọ mu ẹ. Demudia. Wẹ ya bọ mu, wẹ ya bọ mu, wa miẹn emwi ne u gualọ vbe egbe mwẹ. Wẹ ma na miẹn ne uwẹ gualọ nẹ, wẹ i miẹn mwẹ, do vbe wa gbun yo, wẹ ẹvbo na, vbe ọ ma ye. Ege na tian. Azẹn ne ọ ni khian gbe uwẹ egbe, ogbegbe wa gba khuẹ, ke na kpa khian wa gbu ẹ khian. Wa rhia owẹ, wa rhia owẹ, mudia ke je ne ya ta lọ na je mwẹ. Iyo. Oye guan. Wa ru wa. emwi wa de vbe odẹ ba, rhunmwuda ọ tie mwẹ ẹdẹ zẹ, ọ wa gie picture vbe aro. Iye mwẹ o. Ijemudia na gbe uwẹ. Ijemudia na gbe uwẹ ju wẹ aro. Ẹje. Ijemudia, yan vbọ nian. Ijo, ọni ju vbe otọ ni. Iye mwẹ o. Ẹrọ agbọn ọmọ ya ide. Ijemudia, yu gbe yoko. Yu gbe gbọdọ mẹ gbọdọ si o. Ọmọ ẹgbẹ́ lọ sí Ijemudia, ẹrọ agbọn ọmọ ya Ijemudia o. Ọwọ ẹgbẹ́ ìwé kí ẹ na miẹn nwa Ijemudia. Iye ẹmwẹ ọmọ khuo. Ẹ ọ mẹ ọkpa biẹ ọmọ khuo vbe ẹvbo na. Ijemudia, ya vba wẹ wa, ubiri ya gbuẹ. Ọ sẹtin ya miẹn lọ aro. Ọ sẹtin ya miẹn lọ aro. Ma ya miẹn lọ aro. Ma ya miẹn lọ aro. Ya mu. Ẹkpo na wa ye ne egbe ya wa wọ mwẹ. A ma rre iwinna gbe sokpan egbe wa wọ mwẹ. Ya ye wọ ka rrie ugbo mẹ ke do vba wẹ, vbe egbe ya wa wọ mwẹ, ya ka rẹ wẹ nẹ. Uye egbe, uye egbe. Iran rre bu wẹ a dee. Wọn mi wẹ uye, uwẹ uye ni, eh? A wa ke wa ya mu wa sisi ọkha ni. A kuẹ ni wọn na ni fo. Mẹ ma kha gha mu sisi ọkha. Igho wọ khian ka khian. Mẹ a do vba wẹ. Ha, a gbe nọ wẹ gbe ua. Wẹ rrie evbare? Eh? Ẹghẹ mẹ khian ya hẹ wẹ ni, mẹ le evbare mu gie uwẹ. A zẹ igari lele egbe, kọ. Ẹ rrie igari, a le evbare ya. A wọ ọghẹdẹ ne le. Ijemudia rre ẹgbẹ ọmọ yọ aro. Iran vbe ine Ijemudia. Iran vbe Ijemudia. Abẹ vbe aro. Ọ ghi wa, Ijemudia. Ọ ma mu ni ma mu ẹ, ọ na gbe mẹ nọ. Te I bu ẹre na, ne ọ wa gbe ima wẹ nẹ kugbe. Ẹ te I gu ẹre, ne ọ gbe ima ọmọ kugbe. Nene gbe ọmọ ya Ijemudia. Ẹro wa ọrigbo. Ijemudia. Ijemudia ẹro wa. Yẹvbo! Ẹ ṣe ghẹ vbe ọrẹ nẹ. Ghẹ, ọ ma ta ọ ṣe, ọ ma gbe odẹ. Lahọ. Ye ka bọ gbe. Lahọ. Ye ka bọ gbe. Lahọ, lahọ. Una gbe ọmọ Ijemudia. Lahọ. Una gbe ọmọ. Lahọ, lahọ, wo, lahọ. Ọni sẹ e, ah. Lahọ, lahọ, ghi biẹ ka yan khin, biẹ ka yan khin, lahọ, wo, wo. Biẹ ka yan khin, lahọ. Lahọ. Nene. Ugbia ru na. Ha? Uwa wan. Ọ ma kọ do sẹ wẹ gbe ọmọ dọ wa o. Uwa wan. Uwa wẹ ni mẹ ru, ẹ oko wẹ khin, oko yẹn khin. Go wa vbe ọgba vbe a gbe vbọ. Ma vbe ọgba de, ọgba de na. Ẹ okpia wẹ khin, la wo wo la, la. Ivie kọ ya gbe. Ẹ okpia wẹ khin. Ivie kọ kpia. Ma vbe ẹzọ de na. Dayi. Ma vbe ẹzọ de na. Ẹ to wẹ lọrun a. Ọ ma ghi lọrun a. Erha vbe iye winna mwa na. Iran la ọgbin na khian wẹ, orhiọn ọgbin na guẹ. Okpia okhuo, ne kue mu, la wo wo la o, la wo wo. La o. Akia o, la wo wo la o. La o, la wo wo. La o, la wo wo. La o, ma da. Wa lẹ ne u ya kọ ye. Wa mu, wa gbe ka to sa mẹ sẹ wẹ. Wa gbe ka to sa mẹ sẹ wẹ, Ijemudia. Wẹ, wa miẹn mwẹ. Wa miẹn mwẹ, a tọwọ khian de ju obọ ni. Wa miẹn mwẹ. Gbẹ, gbẹ. Lahọ, lahọ, wo, lahọ. Kuvẹvẹ, kuvẹvẹ, wa wẹ tua gbe. Ọmọ te wa do gbe ọmọ jua o. U na wa wan, na wa khughe. U na wa wan. Okpia wẹ khian okhuo. Denu khi vbọ yi. Baba, ọni wẹ a ta yọ. Wa wẹ ne ta yọ. Wẹ wẹ ne mẹ ta yọ. Mẹ a rre emwa na winna. Te wẹ a rre, wa lele, wa lele khian. Si otien si ẹkpero. Dasẹ. Tota, ya rhie emwa tota ni a khama wẹ, a wo okhuo ni vbe ẹvbo na. Ọ zanzan wẹ gan. Ọ zanzan wẹ gan, vbene a ta lakpa ya rhie gbe miẹn owa, ọ zanzan wẹ. Idemudia i ke gba, ya gbe ovbi ẹre, ọ ma rẹn ne a miẹn ẹvbo na. Okhuo ni a zẹ nọ, ogia zẹ nọ, a zẹ na zẹ. Wẹ ma rẹn vbe ẹvbo na. Wẹ ma rẹn okhuo ni vbe ẹvbo na. Ovbi te rhie ọghuẹ fo. Ovbi ẹguae tuẹ. Agua. Mẹ a miẹn mẹ tu ye. Ọgbẹtin, ẹ yo yo, ovbi mwẹ, ivbi eva na wa ya dugie nẹ ẹbọ. Odaro, wa miẹn ghọghọ nọ nọ. Pua, ya tọ mwẹ nẹ rhie do. I tọ mwẹ nẹ. Wa ghọghọ vbe odaro. Sokpan, ẹ yo yo. Wa wẹ, a wẹ da ni, da ni, da ni. Iran ma evba vbiẹ oja. Te uwẹ rre ẹvbo na ẹkan? Emwi ne ọ sunu vbọ, u ma rẹn. Ayọn na kpa, ọ wa sẹ wẹ. Erriọ ẹvbo ya ta. Epa ghẹ la wowo, ne I ye emwa na sẹ mwẹ, lahọ, a rrie owa. Lodẹ, ne I ye na sẹ mwẹ. Ọni mẹ ta na. Ẹdo wẹ, mu wẹ ba ẹre. Ọfo. Enogie a zẹ ẹvbo na, mọ izẹ. Evbare dan, evbare dan. Ọ gu mwẹ tama Enogie o, ọ do ghe ma rre o. Ya, wa rrie odaro, wa rrie odaro, odaro ama.